Merdeka Inline Skate Kota Sukabumi berhasil menjadi juara umum di kelas standar kejuaraan sepatu roda Piala Wali Kota Bekasi 2019 dengan perolehan 3 medali emas, 1 perak dan 4 perunggu. Disusul BISC Bogor dengan 3 emas dan 1 perak, serta di urutan ketiga Balance Bandung dengan 2 emas, 2 perak dan 2 perunggu. Kejuaraan sepatu roda Piala Wali Kota Bekasi 2019 ini berlangsung selama 2 hari, sejak tanggal 6 sampai dengan 7 April kemarin, di res lapangan sepatu roda Patriot Kota Bekasi. Sementara untuk juara umum kelas speed diraih KIS Karawang dengan torehan 8 medali emas, 6 perak dan 4 perunggu. Disusul peringkat kedua, SIS Sangkuriang dengan 6 medali emas, 5 perak dan 2 perunggu, serta tuan rumah Kota Bekasi Inline Skaters Club dengan 4 medali emas, 4 perak dan 3 perunggu di posisi ketiga. Merdeka Inline Skate Kota Sukabumi juga menurunkan para atletnya di beberapa kelas kelompok umur, dan di kelas standar meraih total 11 emas, 4 perak dan 4 perunggu. Sementara di kelas pemula, total medali yang diraih adalah 2 emas, 2 perak dan 1 medali perunggu. Dengan raihan medali ini, olahraga sepatu roda sepantasnya mendapatkan perhatian yang lebih serius, baik dari pemerintah daerah maupun pemerintah pusat. Penghargaan dan perhatian dapat dilakukan melalui pengembangan klub, penyediaan trek khusus, peningkatan mutu atlet, serta penyelenggaraan kejuaraan secara berkesinambungan.